Míatu ko ku ɖe mía tɔgbuiwo ƒe dzɔdzɔme ŋutinya ŋu. Ke míanyi ba na ame tsitsiwo, míanyi ba na tɔgbuiwo eye míanyi ba na dumegãwo. Tɔgbuiwo ƒe ŋutinya enye nya si doa dzidzɔ na eselawo eye ne wole exo tum na wo le eŋuti la, edoa kɔkɔ wo geɖe. Esia tae mina míase tɔgbuiwo ƒe dzɔdzɔme ŋutinya. Dzidzime ewolia le Adam kple Eva megbea, Noa va dzɔ eye le etsiɖɔɖɔ megbea, Noa ƒe vi etɔ̃awo Shem, Jafet kple Xam wokaka ɖe anyigba ƒe gowo dzi. Shem eɖo ta titina nutome. Eƒe dzidzimewoe nye Abraham, Israelviwo, Yudaviwo kple bubuwo. Yahweh ƒe asi sesẽ, ametakpɔkpɔ kple yayra nɔ dzidzime sia dzi ale gbegbe woyɔ eƒe agbadroƒe le eʋegbe me be Ayɔtome. Jafet ɖo ta anyiehe nutowo me le Asia kple Mediterania nyigba kple ƒuta gowo me. Abe enɔvia Shem ene la, Yahweh ƒe ametakpɔkpɔ, amenuveve kple yayra nɔ eya amea dzi. Eƒe dzidzimewoe nye Yevuawo. Woyɔa eƒe agbadroƒe le eʋegbe me be Akpatome. Ham, si nye wo tsitsitɔ la, ɖo ta dziehenutowo me. Woyɔa teƒe sie wònɔ alo eƒe agbadroƒe la be Adzatome. Eƒe dzidzimewoe nye Ameyibɔwo, Kanaantɔwo, Indiawo, Arabiatɔwo kple bubuwo. To vovo na nɔvi eveawo la, Noa ƒe fiƒode nɔ edzi ale gbegbe abe alesie woɖee fia le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta asieke kpukpui blaeve-vɔ-atɔ̃a me ene. Ke Ayɔtome, Akpatome kple Adzatome woe nye eʋe ŋkɔ na Noa ƒe viawo Shem, Jafet kple Xam ƒe agbadroƒeawo. Ke ele be míade dzesie be Xam ƒe dzidzimeviwoe nye mía tɔgbuiwo siwo va xɔ ŋkɔ emegbe be Dogboawo. Tɔgbuiwo ƒe dzodzo le Babel kple mɔzɔzɔ. Tɔgbuiwo woho tso India alo Babilonia nutowo me le Belebele alo Babel, afisie Mawu tɔtɔ amegbetɔƒomea ƒe egbe le. Esime amegbetɔwo ɖoe le Sinea nyigba dzi be yewoatu xɔ kɔkɔ atɔ dziƒo eye yewoanɔ eme ale be yewomakaka ɖe anyigba dzi o. Le dzodzo le Babel la, wonɔ ƒuƒoƒo vovovo me va ɖo Abisinia le Afrika ɣedzeƒe lãƒo. Wodzo le teƒe ma le ɣeyiɣi aɖewo megbe va ɖo Egipte afisie wonɔ aboyo me le ƒe geɖe le Farao te. Le Eƒu Dzĩ ƒe ɖeɖekpɔkpɔ megbe la, ameyibɔ ƒomea va ma ɖe ƒuƒoƒo etɔ̃ me. Ƒuƒoƒo gbãtɔa eɖo ta dziehe ɣedzeƒe lãƒo, afisie wotu Abyssinia Empire le eye Etiopiae nye eƒe edugã. Ƒuƒoƒo evelia ɖo ta dziehe ƒe dziehe si gɔmee nye wodze le ame gbãtɔwo ŋuti va tso Bantuwo kple Zuluawo ƒe du. Ƒuƒoƒo etɔ̃lia eɖo ta anyiehe lãƒo. Ƒuƒoƒo sia mee Eʋeawo, Yorubawo, Ibowo, Dahomeawo, Awusawo, Egeawo, Ebluawo, Adangbeawo kple Ɣetoɖoƒe Afrika gbegbɔgblɔ bubuwo nɔ. Ƒuƒoƒo sia etso Sahara me va tu Sudan Empire. Le dzodzo le Sudan megbea, wova tsi Ɔyɔ le Kwara alo Niger tɔsisi nutowo me le Nigeria le Ile Ife gbɔ. Le Ɔyɔ nɔnɔ mea, Eʋeawo, Ebluawo, Egeawo, Adangbeawo kple Awusawo kpakple Ɣetoɖoƒe Afrika gbegbɔgblɔ bubu tɔwo wowɔ ɖeka eye wotu ameyibɔ gbadroƒe gã ɖeka si wona ŋkɔ be Ghana Empire. Togbɔ be Bluawo kple Eʋeawo sɔ gbɔ wu le ƒuƒoƒo sia me hã la, wonɔ Yorubawo kple Ibowo ƒe kpɔkplɔ te. Ke ku ɖe fuwɔame kple vevesese ta, tɔgbuiwo ɖoe le wo nɔewo dome be yewoaɖe ɖe aga vie eye yewoatɔ kpɔ aƒo xlã yewo ɖokuiwo. Le ɣeyiɣi aɖewo megbe la, kpɔtɔtɔ susu sia kpɔ emevava eye teƒe sia eva zu Yoruba land le Nigeria egbe. Le woƒe kpɔtɔtɔ sia me nɔnɔ me la, vovo kple edzidzeme si dim wole la mesu wo si o elabena Ibowo kple Yorubawoa wova ɖoe na wo be woawo hã nanɔ yewoƒe kɔnuwo wɔm eye le eƒe tɔ̃ sia ƒe tɔ̃ me la, woana trɔ̃siviwo siwo xɔ eƒe wuieve yi wuiatɔ̃ hena etatɔtrɔ kple akpedada na yewoƒe nusesewo. Wɔna sia wɔwɔa eva te ɖe tɔgbuiwo dzi ale gbegbe be woɖoe be yewoadzo le Ɔyɔ nyigba dzi aɖo ta anyigba bu dzi afi sie yewoakpɔ dzidzeme kple ŋutifafa le. Adelã gãwo kplɔ wo do go le Ɔyɔ gli me le ƒuƒoƒo eve me to egbedadaƒo. Ƒuƒoƒo ɖeka ɖo ta anyiehe ɣetoɖoƒe lãƒo eye ƒuƒoƒo evelia ɖo ta dziehe ɣedzeƒe lãƒo. Tɔgbuiwo zɔ mɔ le ƒuƒoƒo vovovo me eye teƒe siwo woto le mɔzɔzɔ me la ezu kɔƒewo, duviwo kple dugãwo egbe elabena le mɔzɔzɔa me la, wotɔa ɖe teƒewo, dea agble, daa ade, dia nuɖuɖu dea woƒe akpowo me hafi gayia mɔzɔzɔa dzi. Ke le esia wɔwɔ me la, ame aɖewo tsia teƒea ɖe wɔna alo susu aɖe ta kokoko. Fuɖeame, dɔléle kple afɔku geɖewo nye tɔgbuiwo ƒe kuxi le mɔzɔzɔa me. Woƒe akpoxɔnu kple aʋawɔnuwoe nye sokpe, sofia, akplɔ kple gbesa elabena yevutu menɔ anyi le ɣemaɣi me o. Xɔdɔme kple awudodo ƒe nu mewɔa wo o elabena nu siawo menɔ wo si le woƒe ɣeyiɣi o. Le ɣemaɣi me la, tɔgbuiwo nye ame dzɔatsuwo eye lãme nɔa wo si nyuie togbɔ be yevutike menɔ anyi o elabena Yahvé kpɔa wo ta eye wòdea ŋusẽ wo. Tɔgbuiwo zɔ mɔ kple mía mamawo kple wo viwo. Mía mamawo nye nuteƒewɔlawo, nyɔnu zazɛ̃wo siwo lɔ̃a wo srɔ̃wo kple wo viwo eye wobua wo nyuie. Woɖea srɔ̃ le eɖeɣi eye wowɔa dɔ sesĩe kpea ɖe wo srɔ̃wo ŋu. Zi ale si woɖoa atsusi na wo ta, wo dometɔ ɖe sia ɖe wɔa eƒe dɔdeasi nyuie ale be ye srɔ̃ nalɔ̃ ye wu. Woƒe kalẽtɔnyenye wɔe be woawoe kplɔa wo srɔ̃wo ɖo le egbea dzi kple dzowɔe kevia, si nye akpo alo kevi si mee nuɖuɖu abe dzowɔe, atadi, edze, ewɔ kple bubuawo nɔna. Togbɔ be fuɖeame kple vevesese me wozɔ mɔ le hã la, wodea dzi ƒo na wo ɖokuiwo kple kalẽha aɖewo abe Klala mee madɔ, adzotso ŋutsuviwo klala mee madɔ, klala mee madɔ loo, adzotso ŋutsuviwo klala mee madɔ, klala mee madɔ, adzotso ŋutsuviwo klala mee madɔ, klala mee madɔ loo, adzotso ŋutsuviwo klala mee madɔ. Aleae tɔgbuiwo nɔa azɔlia dzi tso Ɔyɔ gli me va ɖo Ketu si woyɔ be amedzɔƒe, afi sie wogava dzo le emegbe ɖo ta tado. Le futɔwo ƒe fuɖename ta la, le dzodzo le Ketua, woma ɖe akpa gã eve me. Akpa gã ɖeka ɖo ta Adele nutowo me le anyiehe lãƒo eye akpa gã evelia ɖo ta dziehe lãƒo afi sie ƒuƒoƒo ɖeka yi ɖanɔ Mɔnɔtɔsisi nu le tado eye ƒuƒoƒo ɖeka hã yi ɖanɔ Haho tɔsisi kple Mɔnɔtɔsisi dome afi si woyɔ be Ŋɔtsɛ. Míaɖo ŋkui be le ŋɔtsiẽɖoɖo me la, Yorubawo ti mía tɔgbuiwo yome kple gbadagbawo. Tadoŋɔtsiẽ kple dahometɔwo wowɔ ɖoɖo nya Yorubawo yi ɖawu wo le teƒe si dzi woda ŋkɔ ɖo be. Gbadagbawo gliƒe si va zu Gbadagri le Nigeria egbe. Le nya kpui mea, tɔgbuiwo ƒe agbadroƒewo tso belebele va ɖo ŋɔtia wonɔ ale. Wotso le belebele le Babel le India kple Babilonia nutowo me si nye Adzatome fofoƒea. Wova ɖo Abisinia, Afrika ɣetoɖoƒe la ƒo. Wotso le teƒe ma wova ɖo Egipte, Akuabaƒuta nutowo me si woyɔ be Aboyonyigba. Wova ɖo Sudan le Awusa nyigba me. Wodzo le Sudan wova ɖo Ɔyɔ, Anago nyigba me. Wodzo le Ɔyɔ va ɖo Ketu si nye Yoruba nyigba enye ŋkuɖodzi ŋkɔ na tɔgbuiwo na Khartoum le Sudan. Wotso le Ketu wova ɖo Tado ele Togo te ɖe Dahome ŋu eye wotso le Tadoa wova ɖo Ŋɔtse ele Togo anɔ kilometa 89 tso Lome gbɔ le anyiehe la ƒo. Ke esiae nye mía tɔgbuiwo ƒe dzɔdzɔ ŋutinya, woaƒe mɔzɔzɔwo tso belebele fi si wodzɔ le va ɖo ŋɔtse fi si wova kaka le emegbe. Ke le ŋɔtia ɖoɖo me aleke ye wonɔ ŋɔtia ɖo ke míase woaƒe ŋɔtienɔnɔ ƒe enyawo. Ŋɔtienɔlawo katã wonɔa efia ɖeka ƒe kpɔkplɔ te. Ame si wodzɔa nu na eye wosubɔna. Fia siwo kplɔ dua gbã la, wokpɔ amewo dzi nyuie, nɔ anyi kple wo le ŋutifafa, ɖekawɔwɔ, dzigbɔɖi kple lɔlɔ̃ blibo me. Ke le fia siawo megbe la, ame aɖe hã va ɖu fia eye eƒe ŋkɔe nye Agɔkɔli si gɔmee nye Agɔ, efia xoxoa ƒe vi enelia Akɔli. Ke wotso ŋkɔa kpoe wònye Agɔkɔli. Efia sia ƒe nya sẽ ale gbegbe. Mete ŋu zɔ ŋgɔdolawo ƒe afɔtome o, ke boŋ ekplɔ dukɔa ŋutasẽtɔe. Eƒe ŋutasesẽ, amewuwu kple nu vɔ̃ɖi wɔwɔa ewu gbɔgblɔ na eteviawo. Ame tsitsi siwo mezɔ ɖe eƒe se kple ɖoɖowo dzi o la, edzea na etohehe vɔ̃ɖi. Dumevi siwo da vo ɖe eŋua, wodzea eku me eye ame siwo mewɔ eƒe dɔdeasiwo o la, wodzea afɔku me eye ɣeaɖewoɣi la, eɖoa dɔ manyawɔ na eteviawo. Gbe ɖeka, ena gbe be woawu dogbemetsitsiawo katã ɖe ameblenya aɖe si wòse tso amewo gbɔ ku ɖe dogboawo ŋu. Nu ka tutue dzɔ gbe ma gbe? Gbe ɖeka, esi wonɔ agbogboa me la, wonɔ eʋu ƒom le ablɔ me eye nyahehe aɖe ɖo dogboawo kple ŋɔtiawo dome. Masɔmasɔ sia edo mo ɖa elabena tɔgbui agɔkɔligbe dogboawo ƒe fiaɖuɖua dede asi na esri si wɔe be nu sia vea sri ŋutɔ eye esri lé fu tɔgbui agɔkɔli vevie. Eya tae ɣe sia ɣi ne dogboawo do go ŋɔtiawo la, nyahehe nɔa wo dome godoo. Gbe ɖeka agɔkɔli va ɖo gemedra ƒe vi aɖe fia na dogboawo. Ke ame sia ƒe ku megbe hafi esri va ɖu fia na dogboawo le ŋɔtse. Gbe ɖeka masɔmasɔ aɖe gava si me agɔkɔli ƒe ame aɖe de afɔku sri ƒe ame dogboawo dometɔ ɖeka si ƒe ŋkɔe nye Aga ŋuti. Ke esi tɔgbui agɔkɔli se nya la, etsi dzodzoedzoe eye wòbia be woakplɔ ame si dze afɔku la va fiasã me ne yeada gbe le eŋu le afɔku dzedzea ta. Ke esi Sri se nya sia la, edi be do nuƒo na tɔgbui agɔkɔli ta ena be dogboawo nagbe tɔgbui agɔkɔli ƒe biabia sia dzi wɔwɔ eye nyateƒea Dogboawo gbe efia Agɔkɔli ƒe biabia dzi wɔwɔ. Ke dzɔgbevɔ̃etɔea, le ɣe ma ɣi mea, ame aɖe ku le Sri ƒe asaɖa me. Sri tsɔ nenem mekuku sia yi ɖafia tɔgbui Agɔkɔli be ame si ŋɔtsietɔa de afɔkua enye sia ku. Nya la ɖe fu na Agɔkɔli eye eƒe ŋku biã elabena nya va aƒe. Elabena le ehlɔ̃ biabia ƒe se nu le dua me la, ele na tɔgbui Agɔkɔli be wòatsɔ evia si de afɔku amea hafi wòkua ana be woawu le esea nu. Nya sia ewɔ nublanui na tɔgbui Agɔkɔli ŋutɔ ke esi wònye esea ese wònye la, tɔgbui Agɔkɔli tsɔ amea na dogboawo hena hlɔ̃biabia ƒe esea dzi wɔwɔ. Ke le ameɖiɖi vɔ megbe la, le aƒetɔ Aga si meku o vɔ wobe eku ƒe ekukɔnua wɔƒea, dogboawo ƒe fia tɔgbui Sri ekpɔ dzidzɔ tso eme eye wònɔ aha mum. Ke le ahanumunɔ ƒe enuvloewo ƒoƒo me la, eƒo adegbe gblɔ le ŋɔtsemetsitsi siwo va ekudoame ƒe ŋkume dadatɔe be, míawoe nye adzaƒeviwo tso adzatome, ame makumaku ƒe ehlɔ̃bialawo. Esi ŋɔtsemetsitsiwo se nya sia la, wote ta kokokokoko gake womegblɔ nya aɖeke o. Ke nya la va gba ɖe ekudoa me eye ame sia ame le liʋiliʋi lim. Tɔgbui Sri ƒe enya sia enye dugbanya vavã. Ŋɔtiawo wonya azɔ be ame si ku la menye enye ame si dze afɔkua o. Enya ezu nya azɔ elabena eɖo asakplitɔwo ƒe tome keŋ vɔ eye ame aɖewo hã te gbe ɖe edzi na ŋɔtsemetsitsiawo be menye afɔkudzela ye ku o, ke boŋ ame bubu ye ku. Ke wonɔ esia dzi ʋuu eye enya la va ɖo efia Agɔkɔli ƒe tome. Enya dzɔ azɔ ne enye wòe ɖe. Enumake efia Agɔkɔli bi dzi atraɖitɔe eye eƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye fɔ si wɔe be le gbemagbe la, ena gbe be woawu dogbometsitsiawo katã. Ke le efia Agɔkɔli ƒe egbenana sia megbea, wowu dogbometsitsi gbogbo aɖewo gake amegã teglia la, womete ŋu wui o elabena evia ke le mu ɣlae ɖe ʋudukpɔ me le ave aɖe me. Fia Agɔkɔli ƒe ŋutime siwo tsi tre ɖe wɔna sia ŋu hã wodze eku me eye ɣesiaɣi si ame aɖe atsi tre ɖe eƒe wɔna vloewo ŋua, ekpɔa tohehe vɔ̃ɖi alo eku eye wòɖoa ametsitsi aɖaŋuɖola bubuwo na eɖokui, ame siwo ate ŋu awɔ ɖe eƒe sewo, lɔlɔ̃nu kple dzimedidiwo dzi, si wɔe be ŋutasesẽ wɔna vovovowo va yi edzi le ŋɔtseglia me. Gbe ɖeka, tɔgbui Agɔkɔli va ɖoe na eƒe teviawo be woanya anyi na ye eye hafi ameawo nava anyinyanyaƒe la, ena wotsɔa enu siame kple nutɔamewo dea anyiawo me si wɔnɛ be le anyiawo nyanya me la, amewo xɔa abi vevie eye woyia wo nɔƒewo kple abifɔwo, afɔ kple atatetewo si kua dzi na wo vevie. Ke gbe ɖeka esi ame tsitsi aɖe si ŋkɔe nye Tɔgbui Tsali Akplɔmada kpɔ enu sia la, ewɔ nublanui nɛ eye wòwɔ ama ɖe anyiawo me na wo eye nusiamewo kple nutɔamewo wonu kpo si kpe ɖe wo ŋu blibo. Eva eme hã be ku ɖe Fia Gɔkɔli ƒe ŋutasesẽ nuwɔnawo ɖe dogboawo ŋuti ta, dogboawo dɔ ame na Fia Agɔkɔli gbe ɖeka ɖe kuku nɛ be wòatsɔ yewoƒe nu vɔ̃wo katã si yewowɔ ɖe eŋu la ake yewo. Gake Fia Agɔkɔli gbe eye eƒe ŋutasesẽ galia ɖe edzi wu gbɔgblɔ eye wogblɔ na wo bena ne miele anyia nya ge o la, midi ame na Mawu ɖe tɔnye miwu evlo la teƒe. Ke le vevesese, kutrikuku kple veviedodo me la, tɔgbuiwo nya anyi la tu glikpɔa wòwu nu. Le esia megbe la, efia Agɔkɔli gabia wo be woatsɔ anyi agbi ka na ye yeatsɔ bla exɔti. Ke biabia sia eka ɖe eme na dogboawo eye wòwɔ moya na wo elabena womenya ale si woawɔ o. Ke esi wònye aʋlimedeawo mexɔa dɔdɔewo la, woɖo ŋku be ame tsitsi aɖe le yewo si si ate ŋu aɖo aɖaŋu na yewo le agɔkɔli ƒe dɔdɔ sia ŋu. Ke esi wònye eta menɔ anyi tso eklo ɖoa kuku o eye wònye ame tsitsi ƒe agblemee ekpe nɔa la, wozɔ ɖe ame tsitsi tegli dzi heɖe nyawo nɛ. Ame tsitsi tegli ɖo aɖaŋu na wo be woadɔ ame ɖo ɖe agɔkɔli, woabiae be wòatsɔ eka si wogbi kple anyi ƒe ɖe na yewo ne yewoagbi yeyea ɖe nu elabena xoxoa nu wogbia yeyea ɖo. Ke esi woyi ɖagblɔ nya sia na tɔgbui Agɔkɔli la, edo dɔmedzoe vevie eye wòɖoe be yeawu dogbo kple tadometsitsi siwo le yeƒe fiasã me elabena exɔe se be woawoe ate ŋu aɖo aɖaŋu deto sia na ameawo. Agɔkɔli ho aʋa ɖe amedzroawo ŋu eye wòwu ame siwo tri to alo tsi tsitre ɖe eƒe fiaɖuƒea ŋu. Zi ale sie wònɔ amewo wum la, dukɔa ganɔ dzidzim ɖe edzi eye tsitretsitsi sesẽ va enɔ eƒe fiaɖuƒea ŋuti. Zigididodo, tsakatsaka kple nugbegblẽ gbɔgbɔ va zu eƒe dɔdeasi. Ke esi mɔkpɔkpɔ aɖeke menɔ anyi na ŋutifafa kple dzidzemekpɔkpɔwo la, eye agbogbomenɔnɔa va zu aɖukliɖuɖu, fukpekpe, eku kple bubuawoa, mía tɔgbuiwo woɖoe be yewoadzo le eglia me le ŋɔtse le fia Agɔkɔli ƒe ŋutasesẽ dukpɔkplɔa ta. Ke esie Agɔkɔli ƒe ŋutasesẽa va wu gbɔgblɔ eye dukɔa tsi fukpekpe blibo mea, gbe ɖeka wova ɖoe eye woyi kpe ta le amegã tegli gbɔ eye woɖo aɖaŋu le woƒe dzodzo le ŋɔtse gli me ŋu. Wodo se na wo nɔewo eye woka ataŋu le wo nɔewo dome be ame aɖeke makɔ nu alo asa asakpli tso nya si yewoagblɔ le teƒe sia ŋuti o. Ke woda akpe ɖe anyi eye ame sia ame da asi ɖe edzi eye woʋu eme be yewomana nya sia naɖi le afi aɖeke o. Ke woyɔ ataŋu sia si woka be asiatɔkpe tamkaka. Ke le takpekpea mea, woɖoe be yewoamu gli la godoo. Ke esi wowɔ ɖoɖo sia vɔ eye ame sia ame da asi ɖe edzi vɔ la, wogblɔ na nyɔnuwo be ne wonya nu alo woklɔ enu ko la, woanɔ tsia kɔm ɖe glia ŋu. Nyɔnuwo nɔ nu sia wɔm ɣeyiɣi didi aɖe. Ke esi wokpɔ be etsi su glia nyuie eye eglia bɔbɔ la, wo ametsitsi ataŋukalawo va ƒo ƒu ɖe glia gbɔ. Amegã tegli etsɔ eƒe adekpui alo gligbayi ɖe asi eye wòdoe ɖe edzi zi etɔ̃. Eƒo ɖe eye wòyɔ tɔgbuiwo, wòyɔ Mawugã. Etsɔ adekplui la de asi na tɔgbui Agɔdo. Amegã Tegli do gbe ɖa gblɔ be, O dziŋgɔli, O anyigba, Mawu si wɔ amegbetɔ ɖe xexea me, wò ame si ɖe mí tso egli me le amedzɔƒe, wò ame si kpɔ mía ta le míaƒe mɔzɔzɔ me, ʋu agbo na mí ne míado go ayi aɖagbɔ ɖe eme. Tegli gblɔ na Agɔdo be wòatsɔ adekpuia atɔ glia zi etɔ̃. Ke esi Agɔdo wɔ esia la, enumake egli la nye kpo eye wòɖe gbe eye wòde asi emumu me kalẽtɔe. Ke le ɣemaɣi me la, ametsitsi Tsali Akplɔmada si nye amlimame aɖea, eɖo dzo dua eye ame siwo mele ɖoɖo sia me o la, wodɔ alɔ̃ hena ŋkeke evea gbe. Ŋutsuwo nɔ ʋu ƒom sesĩe be efia la nagade dzesi yewoƒe dzodzo o. Ke esi wokpɔ mɔ la, wokplɔ amegã Tegli dze ŋgɔ vie hafi wona nyɔnuwo kple ɖeviwo de asi gododo me. Ke wonɔ eʋua ƒoƒo dzi va se ɖe zã gã me. Ke esi wokpɔ be edua me tɔwo mele ŋudzɔ o la, wodzudzɔ ʋu la ƒoƒo eye wodzo. Ame susɔe siwo tsi anyi la hã va dzo le ɣeyiɣi vovovowo me gake dukɔwo ƒe akpa gãtɔ dzo le Agɔkɔli ƒe ŋutasesẽ ta. Dukɔ aɖewo ya, efia la ŋutɔe nya wo. Leklebiawo nye ame susɔe siwo va dzo. Ke le amewo ƒe sisi vɔ megbe la, dɔ gã aɖe va to le anyigba dzi eye le dɔwɔame sia ta leklebiawo bia fia eye wòɖe mɔ na wo eye wodzo. Fu si mía tɔgbuiwo kpe le Agɔkɔli te la wɔe be wogblɔ kple kakaɖedzi be yewomaganɔ ame ɖeka ƒe kpɔkplɔ te o. Esiae he edutsotso kpɔnu vovovo alo ekɔ vovovowo ƒe enyawo va. Esiae nye ale si mía tɔgbuiwo wɔ dzo le ŋɔtse. Siwo dzo le ŋɔtse glia me ɖe, aleke wozɔ woƒe mɔa ye? Ke egbea míase enumekuku aku ɖe mía tɔgbuiwo ƒe mɔzɔzɔa ŋu. Ke esi amewo do go le glia me le ŋɔtsea eye wodze mɔzɔzɔ la dzi vie ko la, wokpɔ be amegã Tegli gbɔdzɔ le tsitsi akpa kple ɖeɖi te ame ŋu ta. Wotɔ ɖe teƒe aɖe si woyɔ be Betedze alo Bodze anɔ kilometa 50 tso ŋɔtse gbɔ, afi si wodro agba ɖo zi gbãtɔ le woƒe ʋuʋu tso ŋɔtse me. Le teƒe sia, wokpɔ tɔsisi aɖe. Amegã Tegli na wo efia eye eʋuawo na efiati si nu wotrɔ efia ɖo mu agɔti ƒutɔa dzi zɔ edzi yi tɔ la godo. Amegã Tegli ƒe lãme gblẽ vevie eye evia Kelemu tsi egbɔ be yeakpɔ ɖe yetɔ ƒe lãmegbegblẽ la ŋuti vie. Ke le ɣeyiɣi sia me heku ɖe vɔvɔ̃ ta, dukɔ hahoa ya etso eme ɖo ta ŋgɔgbe. Zi ale si amegã Tegli nye Danyitɔwo ƒe amegã ta la, Danyi dukɔ kple dukɔ bubu siwo do ƒome kpli wo abe lãviawo, kumawo, yikpawo wonɔ egbɔ le teƒe sia afi si amegã tegli tsɔ eƒe gbɔgbɔ na le. Le amegã tegli ƒe ku megbea, kɔta vovovo abe danyiawo, lãviawo, kumawo kple yikpawo siwo nɔ egbɔ le eƒe dɔléɣia, wodzo ɖo ta ŋgɔgbe afi si wova tso woƒe du vovovowo le. Dukɔ susɔewo siwo hã si le ŋɔtiegli mea, wozɔ mɔ le ƒuƒoƒo vovovo me le woƒe kplɔlawo, adelagãwo ƒe kpɔkplɔ te. Mía tɔgbuiwo ƒe mɔzɔzɔa ema ɖe ha gã etɔ̃ me. Ha ɖeka to dziehe, ɖeka hã to anyiehe eye etɔ̃lia to titina. Titina gometolawoe nye ehoawo, akɔviawo.